Oke tak? Clear tak? Nampak clear? Jauh sangat? Hah? Oke. Nah, yang ada ni lagi. Tadi kan main. So today, how about route selection? Nampak tak? Kita tak nampak. Dia orang route selection. Route selection, or we call it routing. Mesti dia orang nampak terbalik ya tulisan. Nampak terbalik tak tulisan? Tak, terbalik. Betul terbalik. Tak. Tapi nampak tak? Boleh baca tak? Boleh? Okay. Route selection atau biasa disebut dengan routing, we can define as apa? Buka dulu aja. Choosing the best route. Mama. Choosing the best route. Best route or path for Python. Steps. So the existing pathway and platform location. Kalau saya ke tak buat. So route selection, or we call it routing. Nama lainnya adalah routing. Routing is choosing the best route or path for pipeline system to be approached towards the existing bathymetry and platform location. There are 5 criteria of route selection. First criteria is safest route. Okay. Safest route. Okay. Second, shortest.
Shelters root installation. Or minimum cost or cheapest. One, two, three, four, five. Last. Last is sustainable and sustainable. One. Sustainability and environmental friendly. Nah, sekarang kita ambil per point. For first point is safest route. Kenapa kita perlukan kriteria yang pertama? Safest route. Safest dari segi apa? Safest di sini maksudnya adalah dia we can consider due to its minimum risk and impact for human and for the existing environmental surrounding. Jadi, safest maksudnya adalah risiko yang paling kecil dan juga impact daripada pada manusia dan juga pada environmental yang sudah ada di situ. Apa saja contohnya yang risiko rendah? Risiko yang macam mana yang kita nak elakkan? Seperti volcanoes contohnya. Lepas tu landslide ataupun fault. Geohazard. Seperti itulah contoh-contohnya. Jadi safest dari segi pada human dan juga lingkungan. Contoh-contohnya kita akan elakkan dari segi volcanoes, dari segi apa lagi? Landslide, geohazard, lepas tu apa lagi? Fault. Itu untuk poin yang pertama. Jadi di sini safest route ini memang benda yang paling kita nak. Kita nak rute yang paling selamat, yang tak ada volcano, yang tak ada landslide, tanah longsor, tak ada tiba-tiba penurunan tanah secara tiba-tiba subsidence. Okay. The second criteria is shortest route. Shortest di sini maksudnya adalah is the most efficient and effective route. So shortest route is the most efficient and effective route. Efisien dari segi apa dan efektif dari segi apa? Efektif dan efisien di sini dari segi yang pertama adalah material yang digunakan. So we want minimum material. Yang pertama. Lepas itu minimum pressure loss. Disebabkan kedua benda tadi itu, minimum material and minimum pressure loss, it is as well as minimizing installation risk. Jadi dari segi keduanya tuh risiko dalam pemasangannya itu pun kita minimalkan.
Lepas itu macam mana dengan pipeline yang sangat panjang? Nah, ini dekat situ akan ada pressure loss. Jadi kalau kita letak, kita dah set pressure-nya awal-awal adalah contoh 300 PSI. Tapi sebab dia sangat lama, pada tengah tu belum sampai 300, ada kemungkinan dia dah hilang pressure. Itulah kenapa kalau kalian cari nak pump ataupun nak cari tempat untuk kompres, saya tak nak wire dia yang panjang, nak yang pendek sebab nak cepat, tak nak ada pressure loss. Sama juga dengan ini. So shortest route di sini yang kita nak adalah materialnya yang paling minimum. Jadinya kalau material itu minimum, otomatis lebih murah jadinya. Lepas tu kalau pressure loss-nya pun sedikit, pressure-nya yang sampai dekat pipe itu sendiri masih sama dengan yang kita setkan awal-awal. Ya. So yang ketiga, easy installation. Installation di sini bukannya easy task, dia agak susah sebab depend on the environmental. Environmental apa saja yang ada di situ? Macam wind yang besar, pas tu tiba-tiba hujan lebat, pas tu tiba-tiba wave-nya tinggi. So di sini yang kita nak tu, kita cari yang pemasangan yang paling senang. Tengok daripada kondisi. Kalau kondisinya macam hanya untuk jarak dekat, kita boleh pilih tau method. Tak payahlah pakai S-lay ke J-lay, tak payah. Sebab benda yang paling shortest yang sesuai adalah tau method. Tak kisahlah tau method yang apa, nanti kita belajar pasal yang itu pula. Sekarang yang itu. Okay. So yang keempat, ini company mana-mana, poin yang pertama adalah nak yang murah. Mesti. Dia letak dekat third kriteria tapi sebenarnya first kriteria. Mesti nak cari selection. Okay, yang paling murah mana? Mesti tanya gitu. Paling murah mana? Kalau dah murah otomatis materialnya pun sedikit, lepas tu paling pendek, lepas tu kemungkinan besar safest belum tentu. Murah dulu. Aduh. Sebab ni apa-apa semuanya cost all the way kan. Apa-apa cost. Lepas tu yang kelima, kriteria yang kelima adalah sustainability and environmental friendly. Oke. Di sini poin yang kelima ini maksudnya yang seperti apa? Sustainability and environmental friendly. Jadi kita nak pasang pipeline tadi itu yang ramah dengan lingkungan. Ramah dengan lingkungan maksudnya macam mana? Contohnya dekat area situ tuh dah ada perumahan, dah ada tempat bermain, dah ada pipeline yang lain. So kita tak nak kacau benda-benda yang sudah ada. Nanti still sustainable. So kita tak nak rosakkan. Environmental friendly, pipe yang kita pasang tadi tu, kalau contohnya dia adalah pipe gas, so kita nak macam mana dia still aman untuk persekitaran. Jadi tanpa merusak lingkungan dan dia masih aman dengan persekitaran. Jadi kalau misalkan nak buat pipeline yang ada dekat dengan perumahan, minimum tu biasanya 500 feet ke bawah ataupun ke samping. Jarak biasanya seperti itu. Tapi kalau pipe gas kalau yang kita install biasanya di atasnya itu lepas kita letak kita akan buat satu macam parit. Jadi kalau ini contohnya banyak ada padang. Oh dari kecil sangat bu. Oke, jadi ini install. Lepas itu adalah
Ini paling aman lah, itu paling. Lepas itu kalau ini type dash, ini biasanya ya bukunya ini. So dia akan air. Baik type dash. Jadi kalau Mas longkang, ya, ya. Apa maksudnya? Bapak anak kalau type di contoh bocor, ya kan sudah. Nah, dia bukan satu saja. Nah, kalau dia hanya contoh dia hanya panas biasa tanpa ada bocor. Kalau ada bocor kita just tahu apa. Ada kemungkinan hanya di situ ada benda terbakar, ada juga bos. Kalau kalian browser dekat jalan Teluk Tandung, kan ada macam parit, macam sungai yang arah ke sana. Depan Eastern Steel, depan Eastern Steel. Kurang gitu. Loh, tapi loh sini oh pantai gitu. Saya juga pantai dulu nanti. Jauh. Jauh, jauh. Tuh, traffic light sini. Eastern Steel, apa lagi? Sebelum Mesir Mall. Sebelum Rana Kunamu. Rana Kunamu. Rana Hijau. Belum itu. Jadi di situ ada Eastern Steel, jadi dia ada jalan ke timur. Di situ ada macam jalan, sebelah kiri kanan ada tempat longkang macam parit. Nah, itu ada pelabuhan. Tadi itu ada macam dua gelombang, ada itu pipe bocor. So kalau kalian ini, sustainability and environment. Jadi kita letakkan, jadi bukan saja letak tanpa merusak lingkungan. Oke, ini pasal menurut ada banyak. Kakak yang ham. Lepas itu apa saja faktor-faktor pertimbangan untuk route selection? Factor consider in route selection of pipeline system. Ini adalah kriteria, yang berikutnya adalah faktor-faktornya. Kelasnya kalian 8 ya. Ini kriteria. Jadi route selection ini bukan hanya untuk dekat offset saja, dekat offset. Dua-duanya kriterianya sama. Agak salah dekat offset, dekat offset. Kriterianya seperti itu. Terus sekarang factor. Factor consider of route selection. Di sini ada 12 faktor. Faktor yang pertama, boleh untuk dekat offset. Yang pertama adalah water depth. Yang kedua, seabed roughness.
crossing other pipe. Satu, dua, tiga, empat. Yang keempat ada geotechnic of the seabed. Dua, tiga, empat. Yang kelima, iceberg movement. Nah, fishing. Tujuh, military movement. Kedelapan, old minefield. Tambang tambang. Shipwreck. Next, friendship. Shipping activities. Okay. And shore. This one, kita consider yang good. Okay. First factor, water depth. Water depth di sini kita tahu apakah dia di shallow water ataukah di water intermediate water. Kalau itu kita offshore. Lalu yang berikutnya, seabed roughness. Seabed roughness nih, di sini kita nggak tahu apakah seabednya tuh ada trenches, ada slope, ada abyss. Jadi kita nggak tahu bentuk daripada seabed. Seabednya apakah dia regular, irregular. Nanti kalau dia bukan regular, kita kena buat dia sampai regular. Sebab kita tak nak pipe yang kita letak tu nanti rosak disebabkan oleh kondisi seabed yang tidak rata. Ya. Yang ketiga, crossing of other pipe. Jadi waktu kita letak tu pasti akan ada pipeline yang lain yang sudah diinstal. Jadi kita kena pertimbangkan juga macam mana kita nak letak pipeline sedangkan dia terpaksa kena cross dengan pipeline yang lain. Apa yang kita kena buat? Okay. Lepas berikutnya ada geotechnic of seabed. Geotechnic of seabed di sini pergerakan daripada seabed itu sendiri. Ada kemungkinan dia pernah bergerak ini maksudnya apa? Dia bergerak seperti ya. Jadi kalau tanah daripada seabed itu sendiri dia bergerak, ada kemungkinan kan akan jadi gepek. Nah, gerakannya itu bukan hanya macam ini saja. Ada kemungkinan dia masuk pisang aja, ataukah dia bergerak ke depan ke belakang. Nah, itu semua geoteknik seabed. Ya, dia bergerak. Lepas itu iceberg movement.
Jadi kita kena pertimbangkan juga lah macam kat sini pipeline-nya, lautnya tak ada ice. Tapi kalau yang kita install dekat North Sea, kena tengok juga macam mana daripada iceberg. Okay. Lepas tu fishing. Biasa ni orang yang mancing dekat laut, kena tengok juga. Sebab kalau setakat mancing biasa yang macam ni tak apa. Kalau yang dia pakai trawl green, trawl net, pakai pukat tu, kalau terkena dekat pipeline, itu kena pertimbangkan. Dan military movement, ada TM tengah buat apa tu, training, orang pun pasang pipe kat bawah tu. Jam. Tak basah-basah nanti, okay? Lepas tu berikutnya ada old minefield. Old minefield ni jadi sebelum kita pasang pipeline, kat situ dah ada tambang. Entah tambang emas ke, batu bara ke, yang sudah tidak digunakan. Ini bekas lombong lah itu. Ada lombong yang lama, tapi dia masih ada kat situ lagi. Kadang dia dah diuruk atas saja. Yang ni masih ada lagi. So kita kena pertimbangkan juga ya. Betul. Yang ke-9 shipwreck. Jadi bangkai-bangkai kapal tu itu pun kena tengok juga. Sebab dekat seabed ni kita tengok bukannya kosong macam tu je. Tak. Ada batu karang, ada apa tu, bangkai kapal, bangkai bekas-bekas anchor yang tak boleh ditarik. Banyak benda lah. Lepas tu trenches. Trenches ni maksudnya ada timbunan-timbunan benda-benda lain. Okay. Lepas tu shipping activities, jadi ada kemungkinan dia ada docking kat situ ataupun anchoring ke apa tu, kita kena pertimbangkan. Lepas tu shore activities pun macam tu juga. Sebab pipeline yang kita letak ni bukan hanya dekat laut saja, nanti dia akan bawa dekat onshore kita. So kita tengok juga activities yang ada dekat shore. Paling dekat untuk yang shore activities ni macam snorkeling. Lepas tu macam orang main banana boat, macam tu. Tu kan kena ni juga. Sebab area yang kita nak pasang tu mungkin kita nak jauhkan dari tempat-tempat wisata kan. Tapi kalau orang dah main banana boat ni, dia orang tak kira dah pipeline ke apa ni. Lalu so kita sendiri yang kena elakkan benda tu. Caranya macam mana? Okay, itu pasal factor consider of selection. So next kita kembali lagi ke chapter 1, yaitu pasal pipeline installation. Tadi ada kan salah satu poinnya daripada root/is easy installation kan? Ya. So kita masuk ke chapter 1 balik, pasal pipeline installation. Ada masa kita nak buat 2 jam kan? Tapi korang nanti apa? Kita stop makan dulu. Dah makan dah? Saya pun sudah makan. Sebab saya sampai sini pukul 11.30. Tidak. Dah. Aku sudah sampai sini. Saya cuma orang kan? Ambong. Kita tinggal kan? Di jalan yang satu jalan. Bosan. Demam. Jangan orang. Lepas tu puasa habis. Tengok ni nanti. Sekejap Ada apa? Wife student lama. Lepas 2 dos sakit dada. Tengok. Padahal dia sakit. Ni ada false. Bahaya. Nak ambil booster ke?
dah ambil sampai ya dah cukup dah. Lepas 1 April tu kalau kamu nak ambil pun, lepas 1 April dah tak guna dah status vaksinasi tu. Kamu nak apply tu apa? Tak ada orang lain. Malaysia kan? Malaysia memang, Malaysia Airlines tak, Malaysia Airlines memang. Tony Fernandez, semua kita orang sama ni. Okay, kita ban semua produk Tony Fernandez. Malindo, okay. Malindo bukan Tony Fernandez punya. Saya pun nak kena, kalau saya balik Indonesia kan, sebab kemarin saya tengok semua buka, Indonesia pun buka, Singapura buka. Apa lah Singapura oh betul. Saya dulu kan dekat Johor kan, dekat Johor dekat Singapura ni hal ambil barang kat Singapura. Prof suruh memang tak ambil barang sajalah, memang jalan lah kita. Kalau suruh pergi ambil bab ke apa ke dekat ni kan, masuk se-JPO lah apalah dengan geng-geng syaitan tim tu, ya Allah macam ni. Hai, dan saya satu mamal dengan geng PhD kan. Jadi saya ni, aku Zain, jangan lama-lama duk amal haju ni. Orang PhD is always free. Bodoh orang ni, aduh. Kau tak apalah. Tuition orang PhD. Kita orang ni, dah lah masuk bayar duit sikit. Dah. PhD. Sambung. Itu pun sebab saya kan international student. Jadi mahal lah. Zaman tu saya masuk dah RM5,000. Berbaloi lah nak cakap macam boleh lah. Saya pun tapi nak dapat macam tu every week tu ya Allah Rabbi, dah kalau dah hari Selasa tu dah start bad mood dah. Saya Rabu, okay, Khamis dah kena pergi Johor lah. Okay. Jumaat, Sabtu balik ke Maman, Ahad kerja. Best jalan-jalan. Penat lah sebab kira saya jenis apa? Japanese style. Sebab prof dia pun orang Jepun. Dia pun dulu dekat Jepun juga. Jadinya dia ngajar style orang Jepun. Buat ni depan. Aku nak tahu Elio basi ke apa ke. Lantak kau. Sekejap stop sekejap.